Kabu hpa kamung kaja Karai mungga singhkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Shakawn Kungdawn 1, daw kaji 2 hte 3. Yehowa a tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa gaw a nga ai. Dai wa gaw hka kau e hkai ai shi a aten hta asi si nna, alap mung n nyip ai hpun hte bung nga ai. Shi galaw ai yawng mayawng mung tai na ra ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Hkristu tsawra ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli hte tsup nga malit ga. Hka kau hpun ngu ai mungga daw lahkawng hte bai n-gun la ga. Chyoi pra ai Chyum laika hta Shakawn Kungdawn laika 1 kaw na 150 du hkra rawng ai hpe, anhte chye chyalu rai na ga ai. Dai hta na Shakawn Kungdawn 1 gaw, daw kaji 1 kaw na 6 du hkra sha rawng ai rai tim, Shakawn Kungdawn laika ting a ningshawng shaw ga nhpaw machyan rai nga ai hte maren, shinggyim masha ni a matu sak hkrung hkrang jit na mung rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa a chyeju lam yan hte, tara n lang ai wa a prat hpungdim masa yan hpe, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, ga gumwai n lang, sungdam chye na yak na Karai masa hpaji ga n bang, myit mang hpaji masa ga kaba ni hte mung n re ai sha, asan brang lang re ga si ni hte tsun hpaw da nga ai. Jan katen laru adawt, sin marang agre mu ahtem ai ni hpe hkam jan let, tu kaba wa ai, asak tsa ning rai sai hpunnu hpungam ni hpe, kachyi sha law ai hkrung kanu hpun shingtai gaw, sha shaza kawa jahten kau lu ai hte maren, shinggyim masha ni a sak hkrung lam hta mung, hkum shan a ra kasit ai lam kachyi mi hpe ahkang jaw dat ai marang e, dinghta a marin marit lam kachyi mi kaw len nang hkrup ai marang e, Satan hpe chyinghka hpaw ya ai tai nna hkrat sum mat wa chye nga ai. Masha a hkrat sum nhpang hten za npawt gaw hkik hkam kaba ai lam n re. Hkum shan hpe kachyi sha mi ahkang jaw dat ai lam hte, dinghta kaw loi sha mi len nang hkrup dat ai lam ni hte sha, chyan yu ngu yang kadawng bang byin mat wa ai law law re. Tara n lang ai ni a bawng ai hta hkawm hkrup ai kaw na tsap nang wa ai de, tsap nang ai kaw na gaw hpawng de nang, jahpoi nang, len la pa sha, yubak tara a lakung lakap tai nang mat wa chye ai re majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw shadum jahprang let hkum pat da nga ai re. Masha a npawt wenyi, wenyi a npawt gaw hpan garai re hpe n chye ai ni gaw, manan ru di, manan buga n lu, hpan garai a ninggawn masing hpe n mu, sumsing jahtawng n htu ai re majaw, matsaw shadip hpe n hkrit, sumsing arawng hpe mung n kasit nga ai. Tara n lang ai ni ngu ai gaw dai ni re. Tara n lang ai ni a nga pra maka myit mang masa ni gaw, anhte a kasi jit na n re. Tara n lang ai wa hpe masha she hkrit tim, garai n hkrit ai. Dinghpring ai wa hpe masha she dang sha tim, garai n dang sha ai. Dai majaw tara n lang ai wa a jahtum gaw hten za hkrat sun lam sha re. Tengman ai ga hpe tsawra myit hte tsun nna, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt na lam she, anhte a hpun da majing, Hkristu a marang e matsaw gumgun daju a kasha aya hpe lu la, Hkristu a marang e jaw ya nga ai chyeju ni hpe hkam sha ai gaw, kamsham ai ni a sak hkrung lam ajet re. Anhte a wenyi sak hkrung lam gaw, dingtawk ladat hte kaba la n mai ai zawn, anhte wenyi myit mang lam hpe mung, chyinghkrang katset ladat hte n mai jahkut la ai. Hka kau hpun chyeju sak hkrung lam hpe ra ai ni nlang hte gaw, Yehowa Karai a mungga tara hta awng nga nna, dai tara hpe shani shana hti sawk hkaja myit mang n-gun la, shat lai lai ai ni rai nga ra ga ai, ngu nna, kabu hpa kamung kaja Karai mungga wenyi sha hpa len shalai dat nngai. Na la yin la ai ni yawng hpe Chyoi pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Mungkan pra hkrung lam hta,